Comment je vais dormir? C'est quoi ça? N'est pas là la qui pongi. Pongi à l'éguana. Ogo mona na note. Oh, tu sais quand tu me touches comme ça me fait du bien. Oh. Tu sais, je t'ai jamais dit, tu es belle. Viens, on n'est pas... Oh, tu as honte. Oh, encore il parle. Il n'est pas honte. Viens. Oh, mon frère, tu as bien dormi? Quand tu me vois, est-ce que j'ai l'air de quelqu'un qui a bien dormi? Comment ça? Hein? Genre, quelqu'un qui a bien dormi? Mon cher, tu ronfles mal. En plus, tu parles pendant ton sommeil, c'est pas normal? Moi ronfler? Moi? Toi, tu ronfles pas. J'ai jamais ronflé de toute ma vie, moi. Toi, tu ronfles pas. Toi, tu ronfles pas. T'es la première personne à me dire ça? Quand t'es malade, Ça je me va. connais. Non, pas. ça va, merci. Moi, je ronfle. Ebile makambo eleki kuna te.